Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·alde an·ching low cost nok man·giparangni bimungrangko sawa donga, sawa dongja, ua list-rangko maikai phone tangon check ka·gen, da·o an·ching nianggen. Iako check ka·na gita laptop-rangoba aro an·tangtangni jakkalenggipa phone-rangoba check ka·e nina man·aigen. Da·ode an·ching maikai search ka·e nina nanga, an·ching laptop-ni screen-ona re·baiming iano niangskaigenok. Da·ode na·songni Google Chrome browser-ko open ka·bo. Open ka·emingna iano RH reporting ine see ra·bo. Da·o anga na·songna iano RH reporting ine see mesokatenga. Iano angade segimin donga RH reporting Google search-gipa. Indiba na·songna dingtangmancha see mesokatenga. RH reporting sea dongani gimin dike re·baeha. Da·ode iako anga search ka·atenga. Unode nike open ong·gen ne. Nike open ong·gen. Unode badiako step-na nanga. F6 FTO transaction summary gipako, iako click ka·bo. Iako da·o anga click ka·atengjok. Iako click ka·atani ja·mande ia na·songni jakrachi home ingipa donga ne. Ia home gipako click ka·bo. Home gipako click ka·ani ja·mande dike na·songna page mesokgen. Da·ode ka·machi salonangbo. Dike ka·machi salonangbo. Iano A, B, C dike donga. Ia E. Ia E gipani SECC reports gipaniko an·ching ia number 4 gipako category wise SECC data verification summary gipako click ka·atgen. Iako click ka·atbo. Da·o anga click ka·atengaha. Iako click ka·atani ja·mande dike mesokgen. Iano nang·ni jakasichi nikenga all states gipako, all states gipako mai dakna iko aro iako click ka·atbo, click ka·atode iano na·a badia state-oni, uko select ka·bo, da·ode anga ia Meghalaya mesokengaba Meghalayako anga select ka·atengaha. Meghalayako select ka·atani ja·mande aro dike ong·kataigen, iako select-na dakgipako click ka·atbo. Click ka·atani ja·mande uno district-ko select ka·na aganenga, anga na·song badia district-oni ong·a, an·tangtangni district-ko am·emingna select ka·ebo. Anga da·ode North Garo Hills-ko select ka·atenga. North Garo Hills-ko select ka·ani ja·mande dike ong·kataigen aro select gipa. Select-ko aro click ka·atenga anga. Ude na·songna block-ko select ka·na gita on·enga. Block Kharkutta, Bajengdoba, Resubelpara. Ge·gittam donga, ge·gittamni Resubelparako anga search ka·atenga. Da·ode aro iano on·kuenga. Select gipako click ka·ataibo. Select gipako click ka·atani ja·mande uno songni bimungko nikenga da·ode. Songni bimung an·tangtangni song badiagipa uko niaibojok. Da·o anga an·tangni songko baseenga. Ia Upper Niapuli, Upper Niapuliko da·o anga click ka·atengaha. Upper Niapuliko click ka·atani ja·mande ino ia 13 plus 70. Iako plus ka·na nanggen ba basakobade minus ka·naba on·a, unode minus ka·bone. Da·ode 13 plus 70, 13 plus 70-ara 83 ong·a, da·ode anga ia type captcha gipao 83-ko gapatengaha. 83-ko gapatani ja·mande submit-ko click ka·atbo. Da·o anga submit-ko click ka·atengaha. Uni ja·mande indake ong·kataigenok ne, ia. Ia bimungrangko nikenga. Serial number, district name, block name, panchayat name, registration no, beneficiary name, beneficiary name, father's name, mother's name, mother's name, category, priority gipako nikengaba mo. Sani sani biming donga da·ode niataibojok. Indake an·tangtangni biming donga dongjako ba an·tangtangni ma·gipa pagipani biming donga dongjako check ka·e nina gita man·gen. Aro jerangan iano biming dongemingna nok sokbagijagiparang dongachim, uarangde an·tangtangni block tangtangchi re·angemingna complain ka·aina gita man·gen. Iano biming donggiparangde gimikan nok man·telaigiparangni bimingrangkosa ia list-ode on·engane. Aro iano ia download Excel, download PDF ingipakoba nikenga. Ia download PDF gipako download ka·eba indake open ka·na gita man·gen. Da·o anga download ka·atengaha. Dikdiksa sengbo, download ong·aha da·odene. Download ong·aha, download ka·gipako anga da·eke open ka·atenga. Da·ode open ka·atengachim dike gisime ong·katkenga da·mo, dikdiksa sengbo, loading ong·enga. Da·ode open ong·aha. Indake PDF list-rangniko an·ching download ka·eming save ka·e rakkina gita man·gen aro print ka·erangba rakkie donna gita man·gen. Da·alni video-kode anga ianon dontongaigenok aro ge·gipin video-ko nisona sikenchim ong·ode angni channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe aro like ka·na gita gualnabe. Nisoenggipa sakantikon mitela.